OK， 美國股票，首先我哋睇翻第一個最緊要嘅，我每一次我都會睇嘅，就係呢個 SPY。SPY 係 S&P 500其中一個最大嘅 cash ETF。OK， 咁我上個禮拜係想買嘅，但係我買咗 Nvidia。OK， 咁依家呢個咁嘅情況咧，咁首先一樣嘢，佢嗰個 volume 係非常之 healthy 嘅，繼續買上去。呢個 advanced decline 藍線咧就係 track 呢500隻股票究竟係升多定跌多，都係保持一個高位嘅。OK， 咁兩個方案嘅啫。如果佢真係其實4個鐘頭你睇得到，我哋叫佢呢個做 inverted head and shoulder pattern。Inverted head and shoulder 係一個 strong bullish reversal pattern。OK， 一個 W 咁樣嘅。OK， 呢個係個 right shoulder。如果佢衝破594 stay above， 我係會買佢上去到620，或者佢如果 pull back 翻嚟呢個576呢個咁嘅位置，揾到一個 higher low， 我都會繼續買佢上去。OK， 咁喺呢個 IG chart 咧就睇得會比較清楚一啲嘅。去翻我 IG chart 嗰度，你可以睇得到。有少少唔同嘅就係佢呢度嗰個衝破咗喺去到6000點呢一度咧係 aftermarket， 咁喺 SPY 係冇嘅。咁我會 disregard 呢一度。OK， 其實呢個 pattern 係同SPY 一模一樣。到只要佢衝破上翻去，然後揾 support 喺呢個5900呢個咁嘅位置，我就買佢上去，去到6200 stop loss 度，應該會揾一個 retest next high low。OK，so that's the plan on S&P 500。如果唔係就跌翻落去啦，即係頭先已經講咗，一係就衝破，一係就回翻去5800呢個咁嘅位置，繼續買5800 happier。risk to reward 多啲，喺呢度買低位高買賺嘅錢多啲。So it depends 喺呢個究竟 market 俾啲乜嘢咩機會俾我啦，咁你睇翻 market condition。OK， Nasdaq 其實都係一樣嘅，佢喺呢個我會睇翻一個叫做 QQQ 啦，就係佢 ETF 啦，你可以睇得到佢都係一個 inverted head and shoulder pattern。咁好簡單嘅啫，只要佢 either pull back 或衝破上翻去買。OK， 咁喺IG 嘅 chart 就 clean 啲啦，一係就22800點，一係就衝破一係回翻落去呢度揾 support 呢啲位置，或者衝破 above retest 21400呢個位置，繼續買佢上去。OK， 咁仲有兩隻股票喺我個 list 嗰度嘅，就係 Nvidia， 我幾中意，我上個禮拜買咗上去啦，賺咗幾百磅，但係而家佢呢一個位置都企得幾好，所以個 smaller time frame， 如果佢企得穩，又可以衝翻上去136呢個位置，我會揾到佢一個50-minute double bottom 呢個咁嘅位置 double bottom， 又再用埋 volume 去 confirm 開市係星期一或者星期二，我就會買佢上去。所以 this is top of my list， 星期一、星期二去。Tesla 亦都考慮會買，因為你可以睇到佢而家係 full hour trend break having higher higher low potentially， 咁就要衝破呢個353呢個位置，亦都係會用 smaller time frame 去 confirm 翻衝翻上去度，我就會繼續買佢上去。OK， so overall 都係諗住去買股票繼續升而且 S&P 同埋 Nasdaq 係我個 main focus， 加埋 Nvidia 同埋 Tesla。OK， 大家如果有咩意見問題，隨時留言翻俾我。如果對 financial market 有興趣，記住 subscribe 翻呢個 market， 因為我已經做咗一個 4X plan， 而家仲會做埋 crypto market plan。OK，thank you so much for watching。